Referee Dan Salazar, umpire 1, Tina Arpena, and umpire 2, Amber Viva Yaso. Jersey number 9, Jubens. 2 points, jersey number 12, San Fernando City. Jersey number 18, 2 points, San Fernando. San Fernando, 2 points. San Fernando, 2 points. Paksiman.